Hello guys, appíngém kumpasudung Lina Yirang channel sokké. Kato ngolu siyum porok batung, party doyé ngolu, dokké bunmur siyum té lala métung, dokké silé alé alap dokké ainadum ngolu bajigela apotinayé sima, dokké silé apin donayé sima, dokké leg piece líktung ngolu. Dokké nolu video dém skip mapé end pé katíl dubilang. Dokké silé kato parotapa, ngolu siyum parotapa dokkéla doyé, porok adin dokké lotbín na métubo sima. Supak dokké ngo lotpodung, lotbín nyin, asik dém lotbín nyin gela dokké incho incho pé lotdung, kumolia mabo silé aipé jingkabo dépila jetgor dopé émna incho incho pé lottung. Dokké silé loyin na métubo, dokké supak ngolu apotina narém baji dubo kangkito. Nolu séko séko simpé porok bamílo ain alé alap addum démé bajigela apotina dun comment gela lubilangka. Ngolu dan porok bamílo ain alé alap addum démé bajigela apotina dung. Dokké kangkito supagé nukabo kala dopo kapadak, dopo isong dopo masong kenmabo, dokké supagé apong tíyébo ngolu. Nolum apong tínam dém léngkan mabo, nolu sékoté aimapé míyoka. Dokké supak apin donané oying dém baji dubo kangkito. Dokké nolu ngokké channel dém séko séko anupé kala dun, please nolu like, comment, share bilangka, dokké subscribe panam dém inchokoté mikpan siyoka, anupé kala dumílo please nolu subscribe bilangka Lina Yirang YouTube channel dém. Dokké mosola émté líkdubo oying solo kangkito. Guta mosola líktobo, dokké supak losun take talap dém líkdubo, dokké kumhi ingko mosola dun démé líkdubo. Dokké adin si betta betta ragamna nolu kadupé igela ngolu leg piece doyé, sinyoma ngolu party, tani soijon ko ngolu tinta porok ko batung, porok dé aipé betta ma, iragom tinta porok ko ngolu batung leg piece doyé émna ngolu soijon ako ako leg piece doyé émna ngolu tintang ko porok langgela bala dodung siyum doyé. Domara baru, apong tína tobo kekona miram supak apin dém domara. Dokké oyi dém kéla dubo kangkito, ngoluké oying dém okang do bita bimakang, dokké kala dopo kapadak baru igela dopo isong dopo masong kenmabo, dokké koyoké kéla donam déran aipé dopo ragai, aipé tasty ragai. Dokké kangkito oying si aso asopé nuarakbo ngoluké siyumké oying kénam silé. Dokké aipé gorom dak, sinyumké yumé so goromé idak dépila tani kírí si sékoté lennuma, gorom dak émna sékomté lenmo tomabo ngolu, sékoté lenmabo, nolu sékoté aimapé míyoka. Party doné tani kírém kabek toma émna míyoka. Dokké kangkito ngoluké oying nukabo, supagé ngolu apiném dopé lagiyébo kangkito, oying si inchuku ikangku koyo becce kuai mokang do bita bima dagai. Dokké kato supak apin dém tubla métubo, leg piece ako ako tubtubo kangkito, ngolu doyébo. Dokké apin donam démté nolum léngkan bimabo, aipé gorom dak. Kangkito dokké nolu séko séko simpé party dodun comment gela lubilangka, ngolu simpé maje maje party dodung ajon arum party é. Dokké ngolu supak apin dém dopoyé, nolum léngkan mabo, aku next video ríksulangkupé.